Malawian Camera. Yes, comrades, good morning and how are you? No, comrades, ineo ndazuka bwino kwambiri lero nazuka half 4 ndathamanga from Zimbabwe ku St. Paul's kuzafika pamene pali Mberwa University pamene ndafika mpaka kupuma panopa ndungomwa mazanga now trying to ndibwerenso ku Zimba. That means I'm going to cover 36 kilometers. Imenta tamangere kubwera ndikupita because from Zimbabwe to university is about 18 kilometers. So times 2 is about 36 kilometers. First and foremost, zona kamba hapo zoti kulima primaries MCP kumzimba Sorora. And in short, I have to congratulate Geoffrey Sakara. He has taken the show. Wawina nditi ma primaries MCP kumzimba Sorora with the big numbers. Wawina nditi with the land side yake yopya kwambiri. Congratulations once more, Geoffrey Sakala for winner kumzimba Sorora. Ndikambepo pang'ono chabe mwina Malawi wena simkuziwa about this failed project ya Mberwa University or Mberwa University. Malawi nonse kumene muli mwena kuziwa kuti project imene ya Mberwa University sinali program ya boma hai. It was not a government project. Koma anthu ena okula mtima onyada ozona ozimva ntupu ndamene anatenga project imene ikaipeka kuboma. Project imene hii ya Mberwa University tinaipanga ndifeyo anthu okhala ku Mzimba amene tinapita ku school. The elite people of Muzimba people. Anthu ophunzira aku Mzimba ndamene tinapanga chimene chichi Mberwa University project chichi. Inali one of the 4 projects yomwe timafuna tipange poona maboma onse mbuyo ndikusowekera kwa chitukuko kumene timaona ku maboma ena amene analipo mbuyo mosemu kuyamba nthawi ya Mzipanda. So tinakhala pansi anthu aku Mzimba kuti tipange chinthu in honor of the Inkosi Amakosi Mberwa. Nthawi imeneyo koma what happened is one stupid politician from Mzimba nthawi imeneyo naye samachita rise pandale atamva kuti antakhala pansi bwinobwino tikonze Mberwa University in honor of the Inkosi Amakosi Mberwa. Iyeyu nthawi imeneyo anali atayambana ndi Inkosi Amakosi Mberwa. Munthu ameneyo anali atayambana ndi Inkosi Amakosi Mberwa kwawoko. Then what happened atamva kuti Inkosi Amakosi antakhala pansi tikupanga sosi ndalama kuti titamangire university in his honor. Osati university ikhale ya Inkosi Amakosi hayi ikhale anthu aku Mzimba koma zina likhala Inkosi Amakosi Mberwa. Ndiye ataona zimene zozo kuti anthu akwakweza Inkosi Amakosi basa anachita nsanje munthu uja ndikuitenga project imene kukaipereka kuboma. Ndiye atapereka kuboma kucha mmaziwa boma chinthu ngati sichinali pa program yawo ukangoyika hapo boma silimatha kugwisa ntchito bwino silimatha kuyikako nzeru. As I'm talking today ndimamva chisoni anthu ambiri aku Mzimba mwina ku Malawi kunoko mukamatchula maboma amene akhalapo kuti ku Mzimba sanatukule and a good example mumapereka university mukulakwisa. University imene iyi timafuna timange tokha anthu aku Mzimba amene tinapita ku school and boma limene mafuna tithandize tinalipaka convince kuti atimangire Mberwa University linali boma la British. Boma la Britain limene linavomereza kuti akuza kuti thandiza ifeyo anthu aku Mzimba timange university in this kuti Mberwa University in honor of the Inkosi Amakosi Mberwa. Everything was okay. Koma uyu wandale uburutu wandale wa ku Mzimba atamva kuti Samuel Wala ndi gulu lina la anthu ku Mzimba akupanga apanga bungwe loti afuna panga university ku Mzimba in honor of Inkosi Amakosi Mberwa. Sana sangalali amona ngati mpanga demoralize moyo wake wapandale. Komabe ngakhale zichoncho amayiwala kuti ndale imakhala ngati mabi amanunkha lero mawa basi asiya kununkha. So leroli mwina yena tikumapanga blame government. Of course Chakwera ndo kanika. Chakwera is a failed president. Sakakhale munthu wanzeru Chakwera. Zimene unena papa Chakwera watamva he cannot do anything. Ndi Chakwera ndo kanika. Koma pankhani ya investor apapa tisampange blame kwambiri. Chifukwa investor hii anapanga mistake ndi politician wina wa ku Mzimba kuno. Amene anakwisa kuti invest imene ikhale stagnant imene zili project imene iyi is because yeyo samafuna Inkosi Amakosi takwezi. Nthawi imene anayamba na zina zake kwa huko bena machoka Inkosi Amakosi kunali chindi amakangana pakati pa Inkosi Amakosi ndi munthu wandale. Ndatamva kuti fetu kuti kwasanga tiwapanga support Inkosi Amakosi tiapangire university. Basi andolo wapo kupanga kuna kasiyani by that time now was rising politically amakwera pandale munthu uyo. Ndewa ukwera pandale basa nangona kuti basi ndichisokoneza. As I'm talking munthu amene ndine sitimagwirizana ndi pang'ono pomwe sitimagwirizana.
ndamene anapangisa invest iyi kuti kumzimba kuno kusakhale invest ndi munthu wa ndale ichi ananamiza mafumu ena komanso zimene anapanga zinazo akuziziwa yekha mulungu namene akuziwa zine zikumuonekera. So comrades Malawians, when you talk about failed development in the north kumzimba makamaka kuno musamatchule mbero wa invest amene akulepesa invest amene kuti imangidwe ananakwisayo ndi wandale wakumzimba wokula mtima wonotha ngati uyo koma zero alibe ndamene anapangisa invest ya mbero iyi kuti zakhaleko mwamvesa pamene popa Malawi. Don't blame any government about the failing development ya kumzimba kumapanga lifa kumombera invest ayi mombera invest inali yayi feyo anthu akumzimba amene tinapita ku school kuti timange invest kumzimba in the name of ecos ya makosimbera tinatengera mbero wa farm institute chaka nthawi yakakaleyo kunali mbero wa farm institute ndetatenga zina mbero wa farm institute kuti ikhale invest ikhale farm institute ikhale pansi pa mumberwa university chakalele kunali farm institute ndeti mafuna tipange upgrade farm institute kuti ikhale invest in the name of ecos ya makosimbera chinali chinthu chabwino kwambiri koma zinasokonezeka because of ndale ndi kusankhana mitundu kuno kumzimba chikwanayambisa chimene chiproject chimene nali ineyo unto wochoka kunkhatabe panali zifuka zambiri anthu andale amapeza njira zambiri zompangisa munthu kukhala ngati kuti ndi oyipa ndiye kumzimba kuno tinali oyipa ifeyo nthawi timafuna timange university koma ineyo bambo anga anagwiraponso ntchito pa mbero wa farm institute inensa nabado kusati nkhani ya mbero wa university ikanakhala bwino kwambiri tinandi background ya bwino. My father was once there he worked at Mbelwa Farm Institute. Kalelo bambwanga nje titaona kuti yayi Mbelwa tiakwezere ka Farm Institute kaachepera tiapangire invest basi wina kungotenga nkhani kaipeka kuboma zalo DPP ndendale za DPP pa maziwa watu zinali zongomangana atangopereka invest ikuipeka kuboma ine namangidwa 41 times community radio imene inapanga kumzimba anandilandanso holo lakwa chimkusa kumene kuli stadium anandilandanso. Just imagine ndele loli chituko chino chikulephera kumzimba. Let's not blame government, let's blame the politicians amene timapasa maudindo kumzimba kuno. Let's blame mafumu posamvera posakonda kukhala pafupi ndi anthu ochenjera. These are the things that are letting Mzimba development down amalawi koma kakantha imene kuti anativesa bwino chimene chichikakhala manja mwa ife anthu akumzimba okonda chitukuko. University iyi panopa bwetuna kuti a president ali kumzuzu kuno ali kumpoto kuno akanabwera uzayendera university kuti inatakala. So the British government inavomereza china chili chonse kuti university imene atithandiza ma British in honor of ecos ya makosimbero. Zonsezo panopa ndi history otinga kambe ena sangakhulupirire koma ine amene I was behind mobilizing people coordinating this project ya university iyi didakali wa moyo ena anamwalira mwalira koma ine I was the youngest and I'm still alive and I'm in national spearhead. I championed this running up and down kumakwa ndi British government ndi anthu ena ofunikira tipange university kumpoto kuno kumzimba kunoko. So panopa chituko cha university tenti chike pambalipo ichi chizina cha boma hai ngasi chikuyenda. The problem is not government but the problem is us. Poyambe penipenipo tinachiyamba bwino koma wandale uyu atayamba ndani kusama kusimbero ndamene anatisokoneza university ya Mbelwa University zene mena kuziwa management zimene zonse. Of course my president onse maboma ena mbuyo manale oyipa koma napa nkhani ya university pokapa ndinene zoona. Don't blame government, blame the politician amene anatenga project kuipasa kupereka kuboma chifukwa amona ngati atani asisima pandali. We thought you'd be demoralized politically. That's why chipanga stagnate chimene chichi chipuchuje chi project ya university hii. Don't blame anybody on this. I have to be honest Malawians. Ka president akwera kumene aliko don't be blamed because of Mbelwa University. Mbelwa University anasokoneza ndife toka kuno kumzimba tinaika vanhu vopusa pandale ndemene vinapanga project imene kuti ilowe pansi koma nthawi imene tinali nazo ndalama tinazipeza ndalama in billion kwachas in dollars tinapeza madollars ambiri amene mapound amafuna tipasa anthu aku Britain kuti timange university kunoko kumzimba koma wandale uyu opanda nzeru wa kumzimba ndamene apangisa Mbelwa University kutani kulephera kuyenda bwino mpaka bungwe limene tinapanga la chitukuko kulisokoneza ena mpaka upangaso bungwe lawo Mzimba Heritage amene upanga zakacha kunali kokha kuponderezana kumene koko kuti zinthu zisayende bwino anthu ena mangofuna nthawi zonse azitchuka okha ena afesa machuke pangana ya chitukuko. Zikomo kwambiri comrades about the investing ya Mbelwa University. About my campaign
kampeni yanga ineyo kumzimba kunoko ndathana naye pakati ipo mwina maona ni makamba kwambiri za kunzimba. Some people akuyute makulu akulena nazani pempha kuti yo Luwala tatione niko ndi kumzimba kukoti zikwenda bwanji ndale. Of course ine ntchito yanga siyo chita campaign for councillor or MP, ndimapanga campaign ya president wa ziko ndemwe Alida Kabambe ameti nampeza. You know my project already, singamalongozo every day. Ndiye what has happened, I committed myself to Mzimba politics maka ku south kunoko. Ndiye south Mzimba ndaona kunoko tukanena support ya Alida Kabambe. I think ndathana nazo. Kunoko people have decided already kuti they will vote for Kabambe. Even as pani zina wangakhala sankhidwa kuma primaries ka ku MCP ka kukhaso kwena osewa president wa Alida Kabambe. Because kwa chakwera kwa ntambiri they've lost hope. Ku DPP also the same thing, people have lost hope in DPP. Inapa ngapo kale tinaona njira zimene DPP kuendera. DPP sina sinti. Koma kunoko kumzimba in general as I'm talking today, sindikamba aso zokhuza kumzimba ayi. Panopa ndibwera kwa kale kuja ndizienda across the country. Ndizienda panopa ndipo anthu anga onse ndinakusanzikani kuti yayi panopa mulipase kompata ndipange ndale zakuti zakuno kumzimba. Ndathana nazo lero Saturday. I will no longer campaign in Mzimba for Alida Kabambe. Alida Kabambe ndizingothandiza mwina apo ndapo. Koma ineyo campaign ya Alida Kabambe kumzimba kuno ndathana nayo. To me, when we can go to vote today kumzimba to vote Alida Kabambe kumzimba is reading. That's it. So ngati munthu akusogora wakhoza kale choti ndivutikireso ndi chani. Koma pamene pokoneka ngati pakufoka ndizithanizira. Koma the full commitment that I had the 2 months imene down the line ndamaliza lero Saturday. Ndinayamba pasiku ngati limene Saturday pomasi ndamaliza. Thank you very much kwa anthu amene amanithandiza kuti zanga zindiendere kumzimba kuno. Panopa ndalowa campaign ya Chikalonga tuchamiri Chitipa tunsanje ijayambiranso Likoma tunchinji imene japanopa nimene ndikuyamba panopa ndibwerera ndiyambiranso kuyendamo sopano chikwa nthawi ya kuma elections masiku akhala the less than 200 days. Then panopa ndiyenda kuti ndizuke ndiyambeso kuyenda ngati mchani mayendera payamba mchani upangira campaign SKC komanso ndiupangira campaign UTM towards convention yao. So comrades Malawians, this is my position today. Good morning everyone. Thank you. Malawi, Camera.